Ya wan opwoyo wun ducu ma wutye wutye ka nenowa tin. Tin jamine olokke manonok, eh, Jimmy pe tye botwa kany. Ento watye ki dano ma, ma, ma lok ma watye i loko ni tin-ni wun wuneno kenyo maber ni watye i loko lok ma obeteriwa cabit eh, ma romo adek. Lok egi-ni eh, pigi tego tutwal i kit me kwo ma megwa pi kombeddi ki pi anyim bene. Lok ma pigi tego eni kwako lok me ber bedo ki lanyut maber i gang ka ma nongo latin moni tye ka kwo iye. Ci wan wapoko i jami egi-ni pi tini eni ceng adek ma tini waloko lok me pwonye, pwonyo latin me ngeyo tim maber ki marac. Kit ma myero nongo latin onge kwede ngo marac ngo maber ki kit ma nongo woro lacwec mitte kwede. Woro lacwec pe tyen lok ni dini nyo pe dini ku, woro lacwec ocakke wa yam con kadi i kare ma onongo pud dini pe obino ni onongo kit woro mo ma wan waworo kwede ki jami ma tye malo tye. Oweko konyowa ki pwonyo litino i gang. So pwony maber ma litino romo nongone en aye gineno anena ki bot lunyodone ki bot community ma en kwo iye ki bot jo mukene bene ducu. Ci bibedo ber tutwal ka wawinyo cabit eni ki cabit aryo mukene ma obino anyim. So amito lwongo daktar Dr. Caesar Cae me cakiwa lok kany tin. Apwoyo. An apwoyo tutwal anyi twon omego Caesar Public. Apwoyo panelist weng ki apwoyo lwak weng ma tye ka winyowa. Tin kono dong pe wacako ki wer kit ajwi-ni ento wan watye mere ki lok ma myero waloki. Dong lok eni ka ma en oa oa iye ene ni latin awobi acel ocoyo waraga ci dong en obedo ki tek cwiny ki kero mada me coyo waraga-ni. Dong coyo waraga ma en ocwayo ocwalo onyuto atir gin ma en neno ni jami ma pire tek tutwal ma kong wan oloko iye dok en ocung pi jami ma nongo jami ma atir ki dok ocung pingo pi Lok me ngo? Me niye matek tutwal en oweko tin wan oketo ni wakati ki lok eni ka maleng. Kong wiye ti acak kong ni tye gin ma en oloko nyuto ada jami ma en neno ni pire tek tutwal. Ma wiye tye en aye kit ma kipwonye kwede me ngeno jami marac nyo jami maber. Ki enoni en dok bene okati oketo i wiye me wiye atir lok me woro lacwec wiye atir pien en oneno ni pingo dano pe cito ka lega polle kilego en i lyel keken ci nen ni dong ma dano gure i lyel keken ni nongo gwok nyo dong gitye gwok nyo pi cam ma nongo tye ki gwok kongo ma nongo tye ci ber ka lunyodo nyuto atir bot lutino ni a lega pire tek ka i ceng cabit gicito ka lega ki lutino ki dok bene myero kinen ni lok me niye pe ogiki i ot lega keken kadi wa gang myero kinen ki lok lok eno-ni. Lok ma okatti ma latin awobi okatti kwede en aye jami ma pire tek ma owaco wiye ti en aye en woro lacwec eno nyo ka i leb munu giwaco ni spirituality nyo lega. Ki dok me aryone en aye obedo family. Nyo ki leb Swahili wegi jami ki leb Acholi kiwaco ni a ot. Ki dok me adek en okati gin ma pire tek tutwal en aye me pwonye gin ma pire tek tutwal. Ki dok gin ma en oketo ni jami ma pire tek en obedo ngo dok ngom pien ngom en aye ngom pito dano. Ci dong kono en tye ka neno marac mada ni laro ngom cato ngom tye marac mada. Ki gin me abic ma awaco ni en oketo bene macalo jami ma pire tek en aye kale mono ki wa i sex. Ci dong eno ni ka i leb Acholi twero wa amar i kin dako ki laco. Ci dong kadi en latin mono jami ma pire tek ma myero opwony. Ci dong i cabit ma bibino ni wabiloko i kom gin mukene ni ci tin ni kong waketo pire tek mada ni waloki i kom niye nyo i kom woro Lacwec nyo twero bedo bene dini pien dini pire tek kono dini ni nyo obedo nining katoli nyo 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 CMH nyo Islam ducu woro Lacwec pire tek enoni. Dong an amito kelo kong calo gine calo labol awobi-ni pud tidi ki dok lutino anyira ma bene gwok gitye ka winyo pud gitino ento ngat ma gin giromo neno calo lanen maber twatwal en aye Yecu Kricito. Yecu Kricito en obedo lakere dok en bene odongo odongo macalo bulu i waraga pa Luka ma tyen me aryo i nukta me pyerabic wiye aryo waco ni Yecu odongo kun yute dok bene en onongo woro Lubanga tutwal ki dok maro dano. Ci dong ka waneno ni eno ni te lokke ni tye area angwen ma ma Yecu odongo iye ma pire tek. Ma wiye atir en ni en odongo ma kite wa dong oyutiko ni pien en calo latin matidi onongo pud dongo onongo pud tye ka yute ci dong latin acel acel nyako anyaka ki awobi pud tye ka dongo ci dong myero onen gine ni a Yecu odongo an bene atye ka dongo calo en ki dong me aryone en obedo ki woro i kom wonne ma lacwec en oketo pi lacwec pire tek tutwal ki dong oketo mar i kom dano luwotgi obedo tek tutwal te lokke dong area ma ma me me woro lacwec ki dong area mukene ma myero obed ene me pwonye me pwonye gwok nyo ki diro ki ngec nyo ki ryeko ma wek ikony dano wek ikony dano ki dong bedo kacel ki dano maber mono area angwen eno ma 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 Yecu odongo iye kadi bedi ma pe kicoyo i Baibul ento wangeyo ni ma onongo pud en tidi onongo opwonyo tic bene calo me payo bao. Macalo latin acel acel twero bedo ki diro ma en pwonyo wek okonye ki dok twero bedo ki ngec ma myero en opwony ki dok twero bedo ryeko ma myero en opwony mono jami mapol pol ma myero en opwony. Ki dong area me angwenne en area me woro me bedo ki dano bedo ki dano maber mono pire tek twatwal. Ci dong enoni area ma itwero bedo ni jami ma pire tek dong gin ango ma myero itim weki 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 inong en jami ma pire tek enoni en aye dong calo ka pe calo dano madongo myero obed ka tuko. Tuko ber ki lutino nyo tuko sports nyo nyo ringo ka calo lutino ringo gituko i kingi kekengi mono en weko en bene konye ma nongo en pud tye ka dongo. Dok lutino myero ocit i cukul ka ma gikwano iye wek gunong ngec mapatpat ki dong me dini kit ma awobi owaco ni myero icit i ot lega ka ma iromo nongo pwony iye kunu nyo kom kare ni dong gire buk Buk tye buk ma kilwongo ni Baibul tye ma ngat acel acel romo kwanone dok gang acel acel dano weng twero bedo ki gin buk bene ma gitwero kwanone me pwonyo lok me niye dok lok me woro Lacwec. Jami eni weng myero guwot kacel ka dok mo odok cen ci nongo dok pe tiyo maber. Ka amiyo lanyut ni calo ngo dege, dege ma peya otuki, ka dege ma tye ki injin angwen ma peya otuk injin weng myero guring maber. Ka ngat injin acel pe tye ka tic, ci injinia pe ye injin dege tuk wacel. Tye ki grounding dege o ci dong area weng myero obed atic injin weng myero obed ma nyuto ni area ni weng myero gubed ka tic wek latin odong woko maber en aye yo ma myero latin olub eno wek owoti i yo maber. Eno ni pire tek pien ka latin pe tye ka nongo yo ni eno ni ci weko bedo ma nongo iye pe yom, nongo ni a pe etye ka nongo kony pa kwo. Calo kit ma awobi-ni penyo ni akit kwo ango ma bedo kuman? Mono nongo pe tye ka nongo, nongo pe tye ka nongo jami ma myero en etim ma wek en enong ni a kwo pire tek. Dok bene enoni twero kelo dano yenyo yo mogo ma gwok nyo me nongo gwok nyo mit kwo ci dong terogi i yo mogo maraco calo yo me mato kongogi calo kit latin awobi-ni obedo waco ni cente mogo ma dong an nongo tye dong gitiyo kwede ki kongo keken weko dong ngo ka gin mo ma pire tek mitte ma myero mito cente nongo cente pe ento ka kongo nongo cente tye ci dong nongo dano ka pe gitye ka nongo ni gitye kwo pire tek gin mo ma gin gimito twal tye ci dong gicako timo jami ma nongo gwok nyo ngolo kona me nongo yomcwiny ene calo mato kongo ma dok bene twero doko doko two bene wek dong ma dok kelo bene rwenyo cene mapol ata en aye kelo bene dok lok mogo calo ma cato ngom mo ka dong kicato ngom mo dong ma kono gitiyo ki cenene matir-ni dong kitero dong cene woko i kongo dong ci dong area ni ma myero latin acel acel odong iye tye dok en myero bene oket calo ngo gin ango ma myero en etim wek en edong i area ni eno ni mono myero lunyodo onen ni gimedde kwede i wi atir myero obed lok me niye pien ka latin pe tye ka nongo lok me niye ci dong en bidongo pe tamo ni etye ka nongo gin mo ducu ma ginongo ni kwo konye kwo tye weko bedo ki ngom cwiny. Um, i, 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 i nino ma anyim wabimiyo pwony pi area mukene um, macalo medo lok me, me pwonye ki dong amito ni wabinong kare wek walok pi lok me um, um, me bedo i kin latin anyaka ki lutino anyira pien gino ni ene pire tek yang pe giloko pire ento kombeddi wamito wanong kare walok pire wek omi pwonye ki lutino pien koko ma awobi-ni omiyo ni ni gitye ka nywaro lutino anyira marac mada mono mono gin pe ber dong enoni bene a ni ca kene nongo dano pe ginongo ni kwo gitye ka nongo gin ango ma gimito ma pire tek tutwal-li ci dong ca okene en gicito dong gicito en i yo me ngo nywaro anyira pien ca okene nongo gitye ki cente. En cene dong myero ginywar anyira mono jami ma pire marac mada ma myero pe otimme en aye koko pa awobi-ni. So angeyo ni gwok nyo kong ami kare wek panelist mukene ogam lok eni. An apwoyo tutwal. Ya wapwoyo, wapwoyo daktar. Wapwoyo, wapwoyo cano lok mabeco ma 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 icano i i kit me kwo pa latin me neno ngo maber ki ngo marac i i family. Dong wa in ko ikony ko daktar kong me medo lok ma en obedo ka waco ne kombeddi ni i lok me pwonye. Eh, Lamego Joyce. Kakare, um, um, omego Caesar apwoyo twatwal bene eh, me lwonga wek amed i wi pa daktar-ni. Daktar wapwoyo eh, lok mabeco ma imiyo botwa. Um, lok ma tin-ni lok ma pire tek, lok ma pire tek adada pien nyutowa i kelowa i lok me kit me kelo lutino, kit me gwoko paco. Dong tutwalle ma i cabit eni ma wan waloko ni tutwalle lok kom lunyodo kacel ki lutino. Wan macalo lunyodo eh, watye nini, watye ki kwo ki lutinowa nini, pacowa tye nini, watye ka bedo maber, watye ka pwonyo lutino maber i yo mupore, woro tye onyo gin mo tye ma lutino tye ka mitone ce wan lunyodo wangwa nongo dong tye ka mukene. Ci gin ma daktar oloko tutwalle ni anen ma lubo lok kom kanica ki lok kom neno ni lutino gungeyo Lubanga kit owinyo koko pa latin obedo kwede ni akare mukene wabiketo en lok pa latin eni wek kong nongo wun bene wunen wek ginen ngo ma weko wan watye ka loko lok eni pien owinye malit tutwal bot wan jo ma waneno lok pa latin ma oloko ki cwer cwiny ngo ma tye ka time paco dong abed loko tutwal madok i kom lunyodo kacel ki lutino wan macalo lunyodo watye lapwony me acel i kwo pa lutinowa dok bene watye en min gang Wegi gang en aye wan. Kit pwony ango ma wan wamiyo bot lutino woko? Onyo tim ma wan watimo pwonyo lutinowa ki gin ango? Ineno? Ci wan macalo lunyodo myero wanen ni jami ducu ma wan watimo otime maleng ma nen i wang lutino nen bene bot jo mukene ma woko. Hmm? Ka wan atimo gin marac, lutino bene lubo gin ma wan wango watimo. Ci pol kare an alego wan lunyodo ni Wayelle wunu ki tekwa me neno ni pien eni pe dok lok kom cente keken ku, lok kom pwonye. Ber bedo i kin wan lunyodo ki lutino ma tye i gang botwa. Watye ka gwoko lutinowa ni gudong nini? Gudong makwiri? Gunen gin ango ma gin giromo timone diki ma i anyim? Gitimo nini ka wan pe watye ka timo gin maber? Tye eni ma wan watye ka loko, pe tyen lokke ni lunyodo weng pe gitye ka gwoko lutino. An angeyo ni pol lunyodo mapol gitye ka cane mada me neno ni lutino gitye maber, me neno ni lutino cam tye, me neno ni ot bene tye i wi lutino. Gin ma pire tek madit ma loyo weng i kwo pa wan lunyodo en aye pwonyo lutino ki woro. Latin ka tye ki woro, kad pe okwano, latin eno ni bedo latela. Pien pwony ma in imiyo bot latin, latin mako liking ni, 'Baba, mama omara, omiyo odoo tal eni cinga me wot kwede wek an i yo mo keken ma an awoto iye, abed dano ma kwiri, abed dano ma gene, abed dano ma neno jami ki kica, abed dano ma tiyo matek. En aye latin ma bibedo ki kwo maber i anyim. Kwan wan wamedo kore, pien komiti lobo ma wan atye ni bene, ka in pe ikwano, ci bene nongo gin mo matir tutwal ma in iromo nongone matir pe. Kwan bene tye i yo maber i pwonye me niang. Pien watye i lobo ma dong tye ka medde ameda anyim. Nino ca eh, wiya po i kare me eh, I think it was Women's Day. Pud okato pe, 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 pe bor tutwal. Kiwacci tye gin ma gilwongo ni digital, digital learning. Lok kom kompiuta, lok kom cim, lok kom ngo. Kombeddi wan ma wabene coyo waraga kite con odoko noko. Pien jami ducu myero wati ki email, wati ki text, wati ki kompiuta, wati ki cim. Ce ka wan pe wapwonye, pe waromo nongo kare me tic ki jami ego-ni. Ci wan macalo lunyodo i kare eni ma wan watye iye-ni, myero wanen ni lutinowa wacwalogi i cukul. gupwonye wek wan wawot anyim. Gikwo me wi lobo kite kome nongo tye ka cito kwede anyim-mi. Ento ma pire tek madit ma loyo weng en aye pwonye me anywali. Pwonye me anywali tek, pire tek pien en aye acekiwa me cako timo jami i lobo i kwo, i kaka ki luwotwa onyo ka mo keken ka kacokke mo keken ma wan watye iye whether is Acholi community onyo Acholi community onyo icito ka tic ka mukene i district mukene calo i tung Lamua ki kuca gin ma ngat acel kong romo neno ni me acel kit ngat etini ni pol kare abedo ka bolo labol eni ni tyen lok me Kitgum district en aye tito jami maber ma lubo kom wan dano kit en aye gum Ka in itye ki kit maber, ipwonyo latinni ki kit maber, medde ki lok ma daktar oloko enoni, Lubanga konyo in. Pien nongo in ilego Lubanga, itero latinni i yo maber, Lubanga konyi ni latinna eni ba an apwonyo maber, Lubanga ngeyo bene ni latin makwiri. Ci gin macalo lok ma tin eni wan alego wun, an alegowu alega ni wun jo ma wutye woko ka nenowa kunu, wumed tamwu iye, pien lok eni myero wan weng kacel wabedu wunu iye. Wumed tamwu wek omed kero me lok en ma wan watye ka lokone-ni okat woko kunu, okony lobowa, okony lutinowa. Pol lunyodo mapol mada ma kobbe gitye gitino, gin bene gitye lutino, ento nongo inongo gitye wego bene, gitye mego bene. Myero pe giol ki pwonyogi. Kare ducu gipwonygi wek lanyut maber obed i kom lutino ma gin gitye ka nywalogi-ni. Gunen ki bot wan jo madito-ni wek gin bene gupwony, gupwony ki lutino ma gin gunywalo. Wan angeyo i kare me Covid, lutino anyira matino gunywal adada i kin gang pien dano obedo gang, kwan obedo pe. Ci lutino eni ma gunywal-li gin bene gitye lutino. Anga ma obipwonyogi me pwonyo lutinogi ka pe wan lunyodo ma dong watye-ni? Omyero wamedde ki pwony enoni i kom lutinowa wa i kom likwayowa. Wek lanyut maber obed tye bot lutino. Gin bene gumedde me nyuto lanyut maber i anyim. Ki gin mukene ma onongo amito lokone ma pire tek adada en aye wan jo ma wadito, tutwalle co. Lok me bedo ki lutino anyira alany kite latin eni i lok pa latin eni otito botwa. Jo ma gitye ki cente kobedi gunongo yo me culo lutino anyira ki cente Pien nongo lutino tye gi peko mapol. Gitye desperate. Cente pe me wilo wa buk me cito i gang kwan. Ento ka ngat moni omiyo ite ciling alip apar, lanyo latin-nio wek latin onong ki cente mo me gwoke kwede onyo me cam onyo me cito i cukul. Ci an alegowu alega, alego wan dano ducu weng ni, kong watiyu ki pwony ma gipwonyowa kwede-ni. Myero wanenu ni morals, gino ma gilwongo ni morals, woro, wore keni keni. Mi woro bot ngat ma tye cok i ngeti. Ka in i dano madit ce dong kimaki itye ka buto ki latin i opic, kite nino ca waneno otime i media ni, meno gin marac. Ci koko pa lutino ma gitye ka koko bot wan lunyodo ni myero wanenu ni watero ni pire tek mada. Pire tek pien ka jami ego-ni weng pe otime onongo latin onongo two onyo latin ma pud tidi kicito kibalo diki ma i anyim pe pe romo nongo wa latin pien nongo dong gilanyo. Ci jami calo eni omyero ominiwa kero madit me neno ni lutinowa pigi obed tek pien gin aye anyim ma megwa. Wan kome watye ka lokke pien lunyodowa opwonyowa. Dong wan omyero wawek pwony eni okat bot lutino mukene. Pe dong tyen lokke ni obed lanyodo keken. I Acholi, latin ma tye i dye kal kenyo lutino pa dano weng. Ka in inongo latin pa lawoti tye ka kwo, in igoye ka itero ripot bot mine gin wone ni anongo latin tye ka timo gin marac, an apwode ci akele gange. Meno en aye kit cwiny maber bene ki ki i dini bene en aye gin maber ma nongo ngo ma nongo i cik pa Lubanga waco ni ka itimo gin maber bot ngat moni nongo itimo bot Lubanga weko Lubanga bene medo keroni medo anyim pien nongo in itye ki cwiny maber me neno ni gin maber otime bot latin moni nyo otime bot ngat moni mukene ni. Ci lok mukene koni abimedo lacen wek luwote dok gumed bene wiye ka dok waneno wanywako mukene lacen. Apwoyo tutwal. Uh. Alo Diben. Eh, ka video moni tye ma ma pa latin-ni ci iromo ketone. Ka kono pe, ci wabe nongo eh, maybe Pascal kong dok omed wi lok ma tye ni. Eh, Ka, vid- ka video pe, eh, Pascal ko ibin i- imed ma megi pi tini kong. Lokke dong polle bene kiwaco ba apwoyo wun panels ki jo ma tye nenowa weng ka ma wutye iye lok dong jo ma oloko aryo-ni guloko wi lok ma gibeloko tin-no pien ni lokke kipoko iye dul angwen ma wabitero cabit angwen me lokone kita kiwaco kwede ni Wan wa con kita wadongo kwede pwony cakke en gi cito i gang lega eno, lutino myero onge Rubanga, Rubanga en aye yo acel me kwo. Omyero cik pa Lubanga tye apar kenyo, myero wor meni ki woru gi bene tye iye kenyo. Ci omyero lutino me i kom kare-ni guyub, lutino me i kom kare-ni ada gitye ki peko pien ni kwogi pe obedo kit kwo ma kit ma wan wakato ki iye yang. Kwogi kombeddi onywenneo ki lok ka lweny, bedo i kam, kit bedo mo madii kita lutino myero obed kwede kita yam wang o tye ki pwonye iye ni peke. Ento enoni pe omyero owek lutino oballe. Aneno ni ludito myero kombeddi gumak pwonyo lutino. Lutino wun bene omyero wuwiny lok ma ladit waco. Kongo pe gin mo. Ka in ineno kit ma kombeddi kwowu tye kwede gang kunu, pe tye maber. Ka icito i lobo mukene onyo icito i kaki mukene ineno kit ma gikwo kwede, pwony, kwany jang yatgi kunu, ibin iket i gine i tic. Kongo pe dong jami weng i wi lobo. Woro en aye gin acel ma pire tek i kwowa weng. Ci aneno ni mega abegiko ka eni. Apwoyo wun. Eh, wapwoyo tutwal, eh, wapwoyo tutwal Pascal me, me kubo kor lok eni. Wek atugi miyone bot mego bene kenyo cut wek mego omed me mege. Loko dong loko dong madwong twal dano loko lok mabeco dong matek twal wapwoyo wun lulok weng ki apwoyo bene dano weng ma gitye ka winyowa tar pa lwo tin wan tar pa lwo nino ducu kare ducu ceng adek ceng adek wabino won ki jami mapapat ma konyo kor kaka konyo kor acholi Ki lok matin-ni, lok pa latin-ni ma an akwongo nenone lokke obedo lok malit tutwal latin matidi coye ka dong kwano ma lokke pire tek ada bene. Ci pwony pwonyo lutino odoo bene pe tiro latin actually ya wa odoo pe pe pwonyo latin but odoo bene ca okene pwonyo latin dong pe jwi pien ka in ibedo agoyo latin tutwal latin dong ngeyo ni ka koni atimo kigoya ci kwer mere dong ni pien pi odoo ento ka iketogi piny iloko aloka kadi migi kur lok kedgi gunen ngo ma mitte myero gitim dok nyut maber ber ki wan lunyodo ki lupwonye lupwonye kare ca ma gipwonyowa ni onongo lupwonye gimito loyo wa lunyodo ki gang gipwonyo dano pwony kikome En ki yo me woro Lubanga enu. Kare con can ka in pe icito ka lega, kimiyi makatala i gang kwan. Makatala wa onongo wamyero waput lum obiya me gedo timo wi coron timo kono ngagi ka ma dano yokke iye. Ci pala me nyarone bene pe iputo ki cingi. Wang ma iputo wic acel I o gang cingi pe mako wa gin mo ki kecgi naka ni ite obiya wang ma iputo itero ka gigonyi. Meno pwony ma onongo lupwonye pwonyo ki dano ma myero gitiro ki lutino i gang kwan. Lupwonye ki lunyodo ducu onongo girom aroma i kare yam con ca-ni. Ci pe angeyo kare eno-ni dong ma cik tye pe gimito bene gigen lutino pe ginywalo lutino-ni nen lupwonye ongunyo. But pwony ber tutwal lutino ma winyo lok gineno bene ki i bad dero. Lutino ma winyo pwony bene giwinyo ki i bad dero. Ci myero wan kakawa ni pe waolu, wan Acholi, pe waolu ki pwonyo lutino. Lutino pa ngat pa lawoti bene megi, megi bene pa lawoti ni. Ci lutino naka neno kabedo maber dok ka wan lunyodo eni, wan lunyodo wamero, ca ducu watimo wa i mero, lutino bene ngeyo ni en eno ni dong kwo. Ki marac ma loyo odoo, lweny ca ducu, lweny ca ducu, lutino bene neno i kare bedo me i ot kibedo kuman, kibedo ki lweny bene pe tiyo. Kong inen yo ango ma giromo pwonyo ki lutino wek lutinowa bene gutir yo. Kwan bene ber mere mada. Kita na nen Joyce owaco ni kompiuta bene mitte, nen wan eni wa kompiuta bene pe wangeyo, wa nga bene pe wangeyo tic kwede. Ci eni ducu yo gin ma pire tek ma gipwony lutino gunge weko kwo doko yot ki lutino i lobo. Ci latin eni mucoyo waraga-ni wan opwoyo en tutwal me kelo ngec eni ka maleng. Pien peko obedo dit lutino matino me mwaka 14 13 dong gitye ki lutino i cinggi. Ci latin mucoyo gin-ni wun wuneno latin mo matitidi latin pe angeyo ka tye mwaka 16 latin matidi tutwal ocoyo maber tutwal. Ci eni pud wan wabimedde ki pwonyowa lok mapol an dong lok nwoyo lok ma dano oloko dong pe ber pol lok dong dano aryo dano adek dong guloko an dong ladong cen pe aromo nwoyo gin na dano dong oloko aloko mega agiko kany ka koni dok tye gwoko amede an apwoyo adada apwoyo jami ducu. Bene ka bene pe gitye ka winya. Wan wan ducu ka acel acel ma otye i panel kombeddi obin nwoyo lok i kit me miyo tam pien gini eni pire tek kadi ka wanwoyo dong anwoya nongo wamedo gin mo manok i wiye pwony egini pigi tego so abidok bot panelist ducu me dok me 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 nwoyo tam ma megi nyo temo titone i yo mo mapat wek wek dano oniang maber. Eh, Christine, in dong ibin kany i dye bar. Eh, apoyo, apoyo tutwal um, ladit pa Blake um, me mina kare eni me lok dok amoro panels weng um, dano weng ma gitye on the panels ci dong pe abigale tutwal ba amoro jo ma gitye ka nenowa ki jo ma gitye ka winyo pwony. Eh, ma polle bene dong pe an bene apwoyo lok ma kiloko ni kiloko lok maber tutwal um, lok kom pwonyo lutino ci gin na bene anwoyo iye madwong pe ento uh, abiwaco mere lok mo manok pi dakika manok keken lok ma i Baibul kite ladit uh, ngat mo oloko lok madit kany ma acel-li uh, Dr. Caesar oloko lok kom spiritual growth ki lok kom me lutino me dongo i ot lega ma owaco ni latin awobi ca ni wai dano dong cito i gang lega keken i ceng ma me lyel dano pe gingeyo lok ka cito ka lega ci bene ca mukene ba pe wai dong peko obedo dwong tutwal lokke bedo i kam ki ngo gi ki ngo gini. Okelo peko madwong ma wi dano dong ocito ci owilo atir atir pa lok ka ngwec kit ma yang dano ngweco ni gang lega tye kwe kit ma mego wa kicito kilego ka moni ka ma kiketo iye ni gang lega bor ata ci enoni mere pe gonyo dano ki cito i gang lega en nen calo peko mogo mukelo lok ki dano dong pe gilego lega kubedi dano pe gingeyo wa gin atima pien ki i Baibul waco ni in the book of Proverbs 22:6 waco ni, Teach a child the way the child should go, and the child will not depart from that way. Ineno? So ma nyutti teach a child ni pwony latin, pwony latin ma latin pud tidi wek agony kuman. Ma latin pud tidi, ci latin eno pe birweny ki i yo ni eno ma in iketo iye ni. Ci ineno calo bedo i kamgi eni. Nongo dong kare me pwonyo lutino lok me Rubanga, Rubanga cito i ot lega kit amego-na ni waco ni ka ikeng lega myero kijweri kimi punishment. Gin eni odoko pe so lutino eni ma ineno gitye ka wot eni eni pe kipwonyogi lok kom Rubanga, pe kipwonyogi lok ma atir atir ni ngo ma Rubanga kadi bene kom kare ka amedi lok me pwonyo Rubanga kobedo inongo ni dano weng gicito kiworo lok pa Rubanga pien kimito woro dano ma ingeti Imito woro neighbor ni ni in bene imako nying latinni, imito woro neighbor ni ni wun bene dyekal wun wutye ki woro, imito woro laremi ni wun bene ah wan bene warukke i ceng cabit wacito ka lega. Ento i atir atir ni ngat a ngeyo pingo kicito ka lega peke, ngo ma oweko myero icit ka lega, pwony moni ma nongo donyo i komi kit ma kiwaco ki leb munu maybe moral spiritual being nyo belief spiritual beliefs kikome kikome ma donyo nongo tye i cwinyi ma in latin matidi iwoto pe pe ibedo ka tamo pi dano mukene pien itye ka woro lacwec woro ni eno dong woto atir woro ma iworo ki lacwec nen i komi weko dano gwaci latin-ni laworo in myero latin ma ka in lanyodo ma itye woko kuca ka imito pwonyo latinni. Nen ni ikwanyo buk me lok pa Rubanga iketo kadi bed me gang kwan-ni bene tye, me lok pa Rubanga bene tye. Eh, pwony latinni ni kiwor Lacwec aye namba acel. Lacwec aye bigwoki. An lutino ineno latin matidi eni kobedo tye ka kok ma iwinyo waco ni dano pe cito ka lega. Meno nyuto ni ki i cwinye enongo ni gin moni tye ma pe tye atir. Eh, tipo pa Lacwec mogo nongo tye ka lok i cwinye ni latinni eni gin mo tye ka rem i cwinye. Mito ngeyo lok kom Rubanga, Rubanga aye anga, Rubanga aye timo ngo. Eh, ci inongo ni dano madwong ca mukene pe gitimo, pe gipwonyo lutinogi i yo matir kumeno. Dok bene myero wanyut lapor, wan lunyodo, ka iwinyo calo en ma waco ni gicito ka mato kongo, ka imeo, nongo dong pe iromo bedo calo calo kit ma Yecu obedo kwede. Yecu obedo latin ma kite daktar owaco ma opwonyo tic me yubo bao, wonne bene latim bao. Ci ma nyuto ni in pe myero ibed latin pa lalonyo nyo latin pa ngat ma obedo nining, iromo bedo latin pa ngat ma kadi lagwok dyang nyo lagwok gweno jami matino tino ento bed ki winy me pwony pa lacwec-ci. Ci lunyodo weng pe dong aloko madwong tutwal alego ni lacwec okonywu ominiwu kero ki pwony eni wek wuniang ni lutino myero kipwonygi yo pa Lubanga ka dong woro ma in ibinenone anyim-mi bikatti nongo ka ipwonyo. Apwoyo tutwal ci wek agik kumeno. Thank you thank you Caesar. Yeah, wapwoyo tutwal eh, lamego Christine. Eh, wapwoyo tam ma megi macek mamit ma konye pe. Tek. Mito kong dok idug dok me nwongone koni ca mo dok. Eh, ladit di Ben. Amito winyo ki boti dok. Ladit di Ben. His network is not stable. Yeah, it, it's not work up system. Yeah, ana fo to to ana abe ma pud na dit ben dit di ben tia ti ka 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 yubo gine jem ma mege network e pe tye maber bote. An amito mere gudo dong wiye wiye ngo ma giloko kombeddi ni litino en ma ineno gibedo ni litino kwir ba litino dong jo ma gilwongogi ni jo ma dong niang piny wek ange ngo ma timme i wi lobo en aye litino itgi tye twolo wanggi tye twolo ma neno ngo keken ngo ma in lanyodo nyo ngat mo ma tye i dyekal ka ma en dongo iye ni neno woko mot odiko joni gitimo ngo Cawa angwen joni gitimo ngo? Cawa abiro joni gitimo ngo? I kare me cwir joni timo ngo? I kare me oro joni timo ngo? Litino tye ki wang mabit ma konyo pe. Ma gino mo keken ma in itimo ma itamo ni latin pe ongeyo ci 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 nongo iwang woko. Litino kwiri kwiri mo ma wigi en ma tye ni pe bene pe bene o nucu ne ma nongo jami ma en myero oket i wiye kenyo me konyo en i anyim. So wan macalo jo ma wamito ni litino odong maber i kin gang, ka latin ma megi ko i kare ca dong pwony dong pi dano ducu. Pien ka latinni in ipwonyo maber makwiri makwiri to wire ki litino ma ca-ni ma nongo kitgi pe beco-ni paka megi-ni bene obiballe. So gin oweko actually weko litino dongo macalo macalo dano me kin gang is ni megi moni ma in ipwonyo ni ipwonyo megi keken ni koni icito rwatte ki moni ca ma pe gipwonyo ni ci ducu bal. So weko kit ma yam actually pwonyo kwede pwonyo wang o kit ma Pascal owaco ni is ni dano ducu guwiny Eh, latin moni ma in inongo i dye i kin yo kwija ma tye i behaving mapat ma pe megi-ni, tem kit me, me tirone. Ento i kom kare-ni kite kiwaco ni, ka latin pe ki gin mo ma yam en opwonyo ma nongo pud tidi, ka, ka situation mo obino, wa yam bene ododo mo ma kibuko ite pe. Me, pa, ryeko pa apwoyo opuki kono obed nining-ngi? Ingeyo kit dano nining? Ma wa yam ododo mo bene po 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 opwonyo. En ma actually waci ododo lok ka lee ni giboko lok kom dano. Laryek dog bene tye kenyo, ladot dano bene tye kenyo, latim ngo bene tye kenyo. So myero in inge ka in iwoto i i i i kin i kin gang wang o pwonyi ni ngati eni obedo apwoyo apwoyo ngati eni obedo apwoyo apwoyo ngati eni obedo bibi bibi. Ka en ma yang dano ringo ni lakombe dong ngwec tye me ngwec gicito i exile koro icito kwede ka giwaco obibi Mao yam owaco Mao yam owaco ni wun wun Uganda ka in inen rii giraffe dong ocako ngwec ba myero wunge ko ni gin moni tye marac cwiny obedo calo giraffe gine rac actually gine actually ringo dong myero inge dong ni gine rac eh kombeddi watye iye mere en dong gin mo ma waromo timone dong pe lok ada ka in pe ipwonye ki, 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 ki wang o icako ngene ni ningo ni ngat eni obibi icore mere ata ni ci ibedo i gine ci iwaneko Ka ka in ibedo gi gi apwoyo ngat aryek kono ngo gini neno situation moni kenyo eni biro in ocito kenyo en nongo obare o idong i pige in in koni nongo dong idong i pige so pwony egi ma wan wayubo pi cabit adek eni pigi tego kadi obed pwony macego cego ma nongo wan gine ni pire tek mada dok bene amito pwoyo eh, eh, lupwonye mogo ma gitute i kom kare eni Peko kombeddi tye matek bot lupwonye lok en kono ni pe giculo kono dwe adi kono nongo pud pe inongo mucara kono ngo dano tye itute dok an apwoyo tutwal lupwonye ma nongo gitye itute i circumstance en marac ma nongo dano tye iye ni lupwonye tye ka tute ki ludito dini mukene bene tye ka tute me neno ni jo mogo dong tye ma lunyodogi pe gipwonye ki kwene gipwonye i ot lega nyo i gang lega nyo i nge lega ma lega otum youth club mogo tye ka ma nongo litino romo wire iye ginongo kitgi pwony mo manonok pol dano ma i kom kare ni nongo dong kit lanyodo mo matir mo ma myero bed onyut pwony mo pien lanyodo en bene nongo dong odongo en i situation ma eni kome en ma gilwongo ni lanyodo ni nongo litino ma yam wan wawekogi ma pud watingogi atinga i cing kome dong odoko lanyodo bene So jamine nongo tye tye matek tutwal. Ento momot waromo pwonye en kit eni wang o dong peke en kite wawinyo dong kede i i i i i internet kit eni nyo kam i ot lega ki kwene ni olo litino mogo tye ma romo jule ma romo miyo lanyut maber eh, bot dano i i i i community kany. So lok ma an aromo lokone ma aromo medone waromo weko ne kombeddi ni en aye eno. So omyero Dr. Caesar ca be ao ci en ko omed wiye wiye kong manonok kite no en ocako ni apwoyo pien obe ao kombeddi apwoyo. E pe winye, pe winye daktar. Yes, apwoyo tutwal. Atye ka winyo maber dong. Eh, atye winye. Okay. Apwoyo tutwal Caesar. Apwoyo panelists ducu ma guloko. Um, ki dong apwoyo jo ma tye ka winyowa. Mm. Um, amito dong waco lok macek keken. An aloko lok megine pi jami ma pire tek ma ka i leb munu kilwongo ni values. Mm. Neno. Mm. Um, lok me values pire tek mada. Mm. Pien wiye ti um, values nongo kicako pwonyo ni en ki gang eno ento medde naka mm. cako ki ngo uh, gin maber gin ma marac mm. ento pwonyo values medde throughout one's life you know mm. doki i adane ni ka ngat ma tye twero twero kite wai ni creating value ngato ni ni can be even you know ngato ma can be in business then um, values twero creating oh, profit hmm? twero creating business neno ci weko lok me values ni en ni pe oweko boti hmm? um, um, jami ma pire tek hmm? myero pe oweko boti pien en i pwonye cake kumeno hmm, ineno hmm. um, medde kede naka wa kede me nongo diro ki ngec mm, ki ryeko mapat pat mm. Doki ma gin ma pire tek ma myero waket en aye ni woro lacwec obed wiye atir. Pien weko ka iworo lacwec ci en bidok yabo yo ineno. Ci an dong kong an aweko kuman dong aciko panelists ki lwak weng ni a omedde jo jok ka malo kong dong ori maber pien an atye ki commitment ma dok myero an acit dok iye. Agiko kong kenyo. Apwoyo. Yeah. Ya wapwoyo tutwal daktar jami ma icano lok icano lok mabeco ducu eh, kore ki kore. Wapwoyo tutwal wapwoyo. Ber kong, ya apwoyo. An amiti wan kong dok watamo lok kene. Wan ma wabedo i panel dong waloko kom bene ni. Kong dok watugo nyig lok aryo adek mo ma waromo ma waromo tweyo gi gi lok matini. Nyig lok aryo adek mo ma nongo in iromo gine. Iromo iromo tweyo gi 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 program matini. Eh, lamego Joyce, in kono dong nyig lok mogo aryo ma nongo ibedo ka miyo tam mabeco but nyig lok aryo adek mogo ma nongo iromo summarizing wek okony kor dano ma ma gitye i winyowa ka wacito ka loro gine eni. Bed agonya mere me waco ka ka lok manyen mo obino nyamo lok kelo lok mukene mabeco ma gicamo bedo calo nwoyo ni anwoya ento nongo kite iwaci rego bel ma inwoyo dong weko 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 bedo mapwot ka ka itimo angaka angaka eni pud dong watyeko me angaka ni ni watimo kong me dwokone kong wek obed maber apwoyo tutwal. Apwoyo tutwal omera Cesar apwoyo matek. Eh, Wiye dong bene manok keken ma nongo aromo lokone kite ma waneno kwede panels guloko lok mabeco tutwal kany jami ma lubo lok kom ber bedo i kin lunyodo ki lutino nyo lanyut maber ki bot lunyodo me cito bot lutino nyo i paco ka ma wan wabedo iye wek olo gangwa bene obed maber odong maber ma nyuto ni nongo ber bedo tye. Dong gin ma pire tek ma en abiwaco doki ma anwoyo anwoya amedo dong amedo i wiye en aye ber bedo i kin latin ki lunyodo. Lamera Pascal ni nongo oloko kenyo ma lube ki lok me Baibul, cik ma pire tek mada ma Lubanga oketo botwa, wor wuru ki meni wek kareni obed lac i lobo kany. Gin eni wan macalo Acholi bene waloko. Wor wuru ki meni weki in pe icit ipot i gin marac. Gin ma weko nongo kiwaco kumeno pien gin ma lanyodo loko, loko pi mar ma tye kwede i komi. Loko me pwonyi wek in ibed maber, wek anyimmi obed maber. Ci ber bedo myero obed tye i kin lanyodo ki latin. Winye maber obed tye. Latin wor lanyodo, lanyodo wor latin. Pien leb mono waco ni in kong myero iwor ngat moni wek ngat eni bene owor in. Ka in pe in iworo ngat eno-ni, ngat bene pe obiwori. Hmm? Respect the other person first so that you can have that respect back. Pien ka in pe iworo ngat eno-ni, in pe ibinongo woro. Atamo wat i kin lunyodo ki lutino myero obed maber. Kit topic eni tye anyim, mukene an pe aromo kato iye kombeddi pien nongo dong nongo dok wakato i topic mukene ma obibino anyim lok kom lupwonyegi ki lok kom tela paco ki ngo meno waloko dong iye i kare me anyim. Ento pi tin-ni tutwalle lunyodo kacel ki lutino. Lanyut ango ma wan watye ka nyutone bot lutino ma megwa. Dong latin ka in ibedo kwede maber macalo lanyodo, mak latin obed laremi. Wek latin pe lwori ki penyo in gin mo keken nyo lok kwedi. An en ma aloko ni atye ki lutino, atye ki lutino angwen. Lutinona pe gilwora ki lok mo pien atito aketogi piny aweko ka dong gine rac ni ngo Ket an ilok kweda piny, ket babani ilok kwede piny. Pien ka pe waloko iye, ci gin eni pe yubbe. Omyero lunyodo gumak lurem ki lutino wek lutino pe olworgi. Kadi jami mubale marac calo ngo, wubed iye piny wuloki wek ginen ngo ma giromo timone me konyo latin enoni. Ineno? Ki dong gin ma abinwoyo anwoya wutim ira kica. Wan lunyodo. Kongo miyowa wadoko caa. Kongo rwenyowa i yo mapol. Kare mukene jo mukene kwogi bene rweny pi mato kongo marac. Aduno wango, imer idwogo gang wa i dyewor kigoyi ki dyewor kinekio, ni iweko peko ba, iweko lutino, iweko dako, iweko dog gang ma nongo myero in icung iye. Kong wajukke wunu, mat kongo me namo. Pe dong nino ducu kongo, nino ducu kongo, nino ducu kongo. Cente moni manok ma nongo in imito iwil ki cabun, iwil bene ki ki muranga mo i ot, imi bene dako otim ki gin mo, onyo oted kono ki ngo mo, cam mo ma tin wun weng wubedo iye kacel wucam macalo gine. Nongo cente pe tye pien ocito i kongo. Dok gin mukene ma an amito wacone en aye ni, Kad in itye ki tam mapol nyo peko odiyo in, kongo pe cobo peko, pe cobo peko ma in itye kwede-ni. Medo iro peko ameda. Pien kare mapol dano wacci, an ka ineno atye ki cwercwiny amaro kongo wek owil wiya. Pe wilo wii, kelo peko medo ameda. Ca enoni in imeo wii wil, diki dong kono? Diki dok pud wii obiwil? Ci waneno ni lok topic eni kit aneno kicoyo i wiye ni ber bedo i kin ki lanyut maber i gang ka ma latin dongo iye konyo kit me kwone i anyim. Wakonyo lutinowa nining i anyim me medo anyim? En aye me neno ni wacako gwoko lutino kombeddi wek gudong lutino maber wek diki maca gucung ki tyengi. Gin ma amedo en i wiye eno keken apwoyo tutwal. Yeah. Eh, pwoc madit, pwoc madit mego ineno ku an awacci nwoyo nwoyo bel pire tek ba wek wek irego maber. Angeyo gikwana kon wanwoyo. Ineno, eh, Christine, bel moni ma nani itemo ni kong dok item kong. Um, abibino abibino kura. Ma pud atye ka diyo ngo? Eh, tye tye aneno pe. Eh, okay, apwoyo. Eh. Ya, ya, kiyo bel tye kany mega ni do bedo calo pa, pa lamera Joyce kiyo bel mega ni kiyo binyewa. Bi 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 binyewa pien ni gin oweko awaco kumeno pien mega ni atye tikke gire ki Baibul. Ci dong an atamo ni wan weng bene watye ka pwonye an bene atye ka pwonye iye lok kom Baibul. Now peko ma aneno ki i lok kom um, calo i quote ma an amiyo eno Proverb number 22 uh, 6 eh, verse 6 ni peko ma tye ka kenyo en aye peko ni lunyodo pe gingeyo kit me ribo kwo me pwonyo latin ki lok pa Rubanga pien me acel Yecu ma nongo kiwota layub bao lacwe bao ni en aye Rwotwa ma ka wan wawinyo lokke walubo kwone biweko kwowa bibedo mayot dok kwo maber. Ci ka wan wapwonyo lutino kit me lubo kwo kit ma Yecu okwo kwede, lutinowa-ni bene bibedo maber anyim. Kit ma lamego Joyce owaco kwede ni, bed ki larem, bed larem ki latinni, wek latinni obed laremi, wek latinni pe obed ki mung i kin in ki latinni. Pe latinni miyo ca weng obed ka ringo bot dano, giromo ringo bot dano ento myero inen ni weko latinni obedo laremi. Wek wek inge kit me tyeko peko pa latinni. Na, ka dong kumeno, ka in ikwanyo latinni ipwonyo ma pud tidi lok kom lok kom Rubanga, tipo pa Rubanga aye obiweko wat i kin in ki latinni bibedo atir. Pien bene gin marac ma nongo tye ka donyo pien in ilego, latinni bene lego, cwiny marac pe donyo i kom latinni, Catan pe bino i nget latinni. Latinni ka mo keken mucito pe binongo lok, latinni ka mo mukene mucito yone Lacwec dong yabo atir. Ci pire tek ni ka wan lutino pud tidi, kadi wer pa Rubanga keken wiya po ma latinna pud tidi, an gara lutina pud tino ento pe atye waci ni lutina dong gutimo maber ba ento atye waci ni kare matidi na awero wer moni seek first the kingdom of God kono ki leb acwali kita dong kiwaco kwede ento pol dano weng ngeyo nongo aketo latin piny nongo atye ka wer ki doga seek first the kingdom of God latin eni odongo ma ngeyo wer ni enoni ma dong tye ka pwonyo wot dong wawero wa ni kede ento gwok gwok aromo waco ni an pe apwonye ni te lok awer ni ni ngo? Te lok awer ni ngo te lok awer ni ka in jami ni jami weng ma imito timo ne ke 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 wacci lacwec bitelwa i kwo pa latin eni lacwec bitelwa kadi ka ibitero latinni ka mako nyinge me acel pe be pe ni o pien ni jal tino cito ka mako nying jal wabiyubo pati wabicamo mucele kono ki ngo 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 acel ka yubo bongo me ruko gin lacwec pe mito ni eno lacwec mito gin ni i cwinyi ni gin ni i cwinyi ngo mumiyo itye kelo latin eno ni inyime itye kelo latin eno bot lacwec wek lacwec aye ogwok latin eno ni dok bene opwony i buk moni tye ma gin i buk me Psalm I think 55 lacwec waco an aye agwoko lutino pe in pe in lanyodo pe tye ngat mo ma gwoko lutino on earth ka i wi lobo kae lacwec aye gwoko lutino wacci wacca lacwec eni latinni in dong igwoke ento nongo itye ki cwiny ni itye ka mine bot lacwec ada ba ci dong pe wek dok acak lok mere me pwonyo dano ki lok pa Baibul ento atye wa in ka in lanyodo mo tim ber rib kin lok me pwonyo latin ki me lok me lok pa Lubanga, lok pa Lacwec, lok pa Yecu Kricito, med ki moni me gangi ki moni me i gang kwan-ni. Pe ibed ka winyo lok pa neighbor, pe ili kono neighbor na eni cik me gangwa tye kite eni, cik me wek anyutte latinna kwiri kur. In ter latinni i yo me Lubanga, pwonye maber ci kwiri-ni enoni kato kene. Eh, atamo i ka agik kumeno, uh, omego Caesar. Apwoyo twatwal. Eh, thank you. Apet. Mm. Wape awinyi, wape ka winyi. Mm. Eh, wapwoyo twatwal, wapwoyo twatwal Christine. Inwoyo maber mada. Rego ni owuoro maber, wego me ariyo owuoro maber. No, Eh, pwoyo. Mm. wapwoyo twatwal. Lamego Pascal, tye anwoyo ngo tini. Wa dong ocito be ba. Eh. Ah, an abe medo mere kanica en na kiwaco ni pe kanica odoko dwong o kom kare ni. Pe dok ocito i kanica moni ma koni waco ni ko okel ngo okel ngo ci dok nongo oketo wo dok i peko. Mm. Inen kanica ma wucito iye ni kanica ma yang dong wungeyo wa con dok be pekowu keken ka inen peko tye wer pa Rubanga bene konyowu calo family. Otyeno otyeno wubed kacel, wuwer wer, wulegi ka wucito wubuti. Aneno eno ni bikonyo dano bene madwong otwal. Ineno wai. So gin ma an anwoyo mere eno keken. Ca wek ocito be. Man in ka irego irego ngo an akiyo binyewa lamego rego bel in irego ngo Arego gena ne arego gena lakilikili. Aber twatwal. Mego dong otwe mege dong eni. Rego jami ducu nen calo. Dong odoko kwon loyo otin ba. Ada dong inwoyo anwoya camo kwon loyo ca wa be dong ocito. Eh. Gino mo pol tutwal ma wan dong waloko pe en lok pwony-nyi tiki ma dok wanwoyo pud mere. Ineno? Kita jo mukene owaco ni pwony me gang kwan bene ber, pwony ma gang bene ber. Tye lunyodo mukene bene yang ma nongo latin mo nongo lanyodone bene peke. Ci kono pwony marom pwony mege odot ki enoni bene Mogo dok kong wer ca-ni onge keto ma mege weko pa lawote-ni kun latin en latin kic. Ka in dano lanyodo ma kwiri, latin kic-ci bene ket i kom megi, pwonygi kit ma itye ka pwonyo megi-ni wek lutino weng odong marom. Lutino weng gibikonyo in. En ma in iweko-ni gwok en aye bikony in ma pe megi-ni. Ineno? Ci pwony tek, pwonyo lutino tek dok ber bene myero pe waolo ki pwonyo lutino. Latin kadi dit calo wun ni en ma watye ka lok kwedwu kombeddi-ni wun wudongo dong wudoko dito ento ka an pud atye i kinwu an pud abipwonyowu myero wuwiny ngo ma an aloko. Lunyodo lanyodo pire tek loyo lutino en ma tino-ni kadi iket ni an dong atye ki lutinna meno dong pe romo pwonyo an, an pud abipwonyi pien nongo aneno pud itye ka rocce ci wan lunyodo wan pe waolo wunu ki pwony wamedo ki pwonyo wa jo madongo wa lutino wa wan wadongo ma dong gitye ki lutinogi pud wabimedde ki pwonyowu ci wun bene ki woko kuca wumedde ki konyo kor lunyodo wumedde ki konyo kor lupwonye bene wupwonygi pe wuol ki lutino wek lutino obi okonywa i kare me anyim. Lok mapol pe an apwoyo. Apwoyo tutwal, apwoyo tutwal mego ineno wai dwoko ma mego dong odwoko dong jami wai wit jami mapol eni ducu dong maber mada ni. I Acholi mego poyo wiwa ni i Acholi ka in latin Acholi dong in latin kadi tye mwaka 90 teke lunyodo pud pe jo ma pwonyo in in pud latin pwony pe pwony pe gik. So ka kiwaco ni pwony pe gik, mege ki wegi wutute me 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 pwonyo lutino. Latin acoli dong latin acoli kite waco ni koni tye mwaka adi, koni tye mwaka adi, nongo pud iromo pwonye. Ngat moni pud romo tiro in. Ki dok ngo ma wan wawaco tini ni kongo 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 pe cobo peko. Lamego owaco atir kany eni ni kadi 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 mac Uganda warego abic tini diki dok pud imato abic diki dok pud imato abic pe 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 tyeko peko moni ma in itye iye ni nongo tye ater in ater ka marac. Ki lok mukene ma waromo gikone kwede ni wek latin obed laremi wek latin obed ngat mo ma en ngeyo atir ni in imaro en inyuto ite kit me kit me me pur. Inyuto ire kit me timo diro moni ma nongo latin acel acel tye ki kit diro mo. I cabit ma bino-ni, aneno lok me kwan. Kwan en me gang kwan ma dano lwoko tyengi odiko gicito iye-ni. Konye ngo? Ki dok kwan en ma nongo ka en ma nongo me ot kwan-ni pe tye maber pe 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 tye i tung cingi kikome. Diro mogo tye ma in iromo pwonyone labongo labongo gang kwan. Gin jami egi ducu diro mo wang obedo tye ma, ma in iromo konye kwede. So i cabit ma bino-ni waloko lok me kwan en mere me kwan-ni ma eh, Grace comments mogo tye pe atye neno gin mo kany kulu i cabit ma bino ni Jimmy romo konyowa ki kit me yubo eh, lok me Tye kwan. tye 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 mogo. Eh, Grace iromo ngat mo romo kwanyone kwanone Pastor romo kwano. Aneno ki bot Jimmy en ni pwoc madit bot taro pa Luo TV. Um, gi dok uh, Warmers OS. Peko madit bene tye bot jo mapol ma pe gitye lunyodo pa lutino kikome ento tye calo lagwok lutino. Uh, gi dok Erim, uh, Ekimu Simon. Uh, thank you madam pe angeyo waco nga ba. Gi Norman Hola, Holango. Uh, uh, Star how? Pe dong angeyo eno. Onene Ronnie. Apwoyo tutewu. Ogik kenyo dong. Eno ni keken aye atye nenogi. Eno bene keken watye neno. Yeah, wan opwoyo tutwal ma ma pe waromo neno ni kany pi pi gini pi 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 yub matini ma Jimmy mm. pe ni eh ma pe waromo neno ni kany tini wa be romo kwano ne pien gini pud okube romo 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 mm. En watye loko lok me lok me pwony pa latin ki gino na amito waco ni me agiki en aye ni en Wek latin obed laremi, wek latin obed ngat mo ma ngeyo ni an gimara gang kany, atye ki gin mo ma aromo timone i gang kany. Kadi jo mogo dong tye kone, oh, lokke ko latin ni ba bang koro timo ngo gin pe obe konyo konyo gin. Oh, latin en ryek, ah, in ba bang nen koro ngo ipoko kin litino nono. Latin man tye ki kit dirone mono ma nongo en romo gin. Ki lok ma pire tek ma lamego Pascal owaco ni, Ko wutem kong i kin gang. Otyeno en ma wun wucito ka, ka, ka buto-ni, kadi wer coli, kadi wer lega, kadi ngo, pe wutem timone kacel. Koro waco ni boti ni, gwoko nino maber bene loyo kit ma naka wun wunino kwede-ni. Ada ni, kadi ka jo ma nongo gitye ki lega ma giromo lega kacel, wutem kong. Ka wun wutemo gin eno, wuneno kit ma gin pwonyo litino romo bedo gin kadi pe ipwonyogi gin mo mukene mapat me gurogi keken kacel ni wulego nyo wuwero kong kacel ka ngat moni ket ka buto-ni. Lok eni pire tek ma mito gitem i kin gang. En gin oweko yam wang o tye ni otyeno ma nongo pud pe oket ka buto nongo bedo mo tye ma wubedo kacel. An apwoyowu tutwal jo ma gitye ka nenowa, wapwoyo panelist ducu tye ni warego rego wanwoyo ci okonyowa tutwal. Agiko ki jami adek kongo pe cobo peko pa ngat mo wek latin obed obed gini. obed obed laremi. Ki dong pwony ma Yecu opwonyo en ni pe wone onongo pe lalonyo, wone obedo lapa bao, en bene opayo bao. Pe tyen lokke ni me lonyo ku pwonye pe pe bino i lok kono ni me cente madwong nyo peke. Pwonye ki kwir pa latin bino kit me neno ngo ma timme i gang moni ni ci bene timo appreciate ni a watye ki gin eni wape ki gin eni. Wan pwoyo twatwal panelist, uh, wapwoyo jo muwinyowa i cabit ma bino ni wabitemo rubo kine ki lok pa latin latin ni en mo mo matek twatwal-li. An apwoyo twatwal, jojok ka malo. Jojok ka malo.